Puilano kaito no poito khlainai Christo tui takuk tai bukuk songno ani khapangni hamjakma tai siba yaphoro o joraon rokno tini Christianrokni belief eba poitono tui first point जों एलेम्बागो नायखांके 10 commandments थाङै नुगो first point no tongo जे काइतो हनै ताइ खरक साफानो करै ने ओ जे संसारो काइतो नो कारै ते खरकसा काइतो हनै खरक साफानो करै अबनो जों बेलाइखेनो बोइतो खलायो काइतर एबा ताक सेंनाय एबा स्नामनाय ओ बिश्वबर्मन स्नामनाय यंथुं ओ दुनियानि बेबाक मानैनो स्नामनाय नुकजाकनाय नुकजाकिया बेबाक मानैनो ऑक्सीजन नगबार दैबार साल बेबाक नो स्नामनाय अबो खरकसा सिमिसि नै जों बोइतो खलायो अबनो काइतर तैसिनि थानिwo कुनु आलका करै जेमन आनि बुफा खरकसा te ani bufani jagao te kebo alka borok ang nini babu hनै bo gosi phaipano ang bono bisas chawi maya eba bono yasagui nawi maya tamke ani babu khoroksano hmani hai so kaitor bo khoroksano te kaitoni jagano जों kebo no rimaya awni bagui chini bagui kaitor khoroksa simingsi te alka borok অবশ্যই ননস্নামনাय অবশ্যই ताकनाय অবশ্যই हाय उमतुई नों लेखा परा मानाखाय उ मुतायनि थानि थानि नों दन शपिं मति मानाखाय उ बनि थानि थानि नों जागा जुमि माना मुसंखाय जब गाहाम माना मुसंखाय बिनि थानि थानि हेनेकरि जिनि थानिwo खरकसा सिमिंसि जिनि सारा जीवन लांमाwo जे नांमानि जों सानानि सुरिनानि खरकसा सिमिंसि जिनि थानिते आलकाग्रै अबनो काइतो God is one. Obono जों God ni poito sabo. Hinge obono sini poito khlainai rokni first belief sini bupa khoroksano. Ani bupa no ang siniwo ang saimano. Tei ani bupa ni jaga wo alka borok ang sini ni babu ang sini bupa hnai bo basa phaipono obo soi bupa ya obono जों yasagina harmaya. Omo haike जों sini kaito khoroksano kaito ni jagao te kebo kरै kebo bini jagao basawi maya te bini jagao जों kebo no yasagui maya omo haike जों kaito no poito khlaio tai bono o biশ্ববর্মন no snamnai tei all down that A to Z o biশ্ববর্মन ni bisingo tongnai no snamnai hnai जों poito khlaio obongka जों Christianrokni first belief first poito awni bagino elembak pori wi obhai kokrokno bujiwi poito khlainai rokno bonotei nung alka jasapano sati bo amno tai yasagi maya tamnike elembak sungno phurungu je obo bo khoroksano kaito olono जों bisas khayo जों potre pot alka kabang mano khlaya omo haino Christian ni puila poito second belief tamo sini poito secondos tamo hinge kaito no kunu manui bai soimaya o biশ্ববর্মন no taknai no kunu manui bai kosolke snamui maya eba tagui maya eba bono kunu manui bai sujaknai kरै God is infinite जों साइमन kaito no जों kunu boundary ni bisingo khawi tongmaya o biশ্ববর্মन ni bisingo bo wngkha boni yaphang busu bo jaga pai bo jaga thak bo jaga ni hoite cheng जों kebo saimaya tai bo wngkha invisible nukjak ya kaito sibo tai bo wngkha spirit eba phola sibo aboni bagui जों bini bono nayete bono tuye bini koron bini akar bini chehra no जों kunu dino tagui simaya borok ni thani kebo ni thani omosuk khomata kरै kaito ni koron kaito ni chehra no nugui bono mang tagui manai aboni bagui elembak जोंनो sawo je norok mungsano phano kosol khlaiui mang ta tak di hiso mungsano phano kosol khlaiui mang ta tak di obose ano phiyoknai obose ano muthangnai obose ano blessing khainai obose ano subanai ni norok mungsano phano kosol khlaiui mang ta tak di hnai bo elembago sawo o mang
abo mungsabuya abo kaitoni goron bai gothoknaya obo snamnai sabai gerungsagya tamke kaitor ongka infinite invisible spirit boni kunu yaphang sengmani te paimani no seng saimaya tai bo ongka nukjagya kaitor se bo pholase oni bagai borok pini mangno tak ki manja oni bagai norok kunu kaisa kosolke mang tatak dihni elembago sengno dagyo aun bagai seng poito klayo sini kaitor no seng pholani bisingti simingsi kerengui mano siniwi mano cheherani bisingti ya tamni bagai kaitor azara wo Jews rokno eba Israel lokno Moses ni bisingti khlaiye o tagimong a commandment no mar khainke o jora wo Israel ni sari digi wo kaisa civilizations ngmani jora alka dopharok ni thani wo alka country wo aba alka hawo alka somrato borok ni aro civilization nungui tongmani jora bororok saisung ni wan chungma bai buchimung bai development ni mungui podre pod slaijakmani mungui baksa borok idol worship mane mang tagi khulumnani sengi tongmani jora awni bagai kaitor Israel rokno saka norok omohai mungsa tagi khulumnani nangya tamke norok ni kaitor ongka infinite invisible spirit se awni bagai norok omohai taknani buini dophano naye norok obono srungnani nangya norok mang taknani nangya obono tuise Israel rokno kaitor ojora o Moses ni bisingtui sawi tongo tai afruni smino Jews rok Judai rok borok kaitor ni mang hanai borok mang mongsabo takya jodi tagui tongkha hingke borok ni sakao kaitor ni saprak mungsi phayo norok elembago kwbangma khuk tangui naikha hingke nugui manai baksa borok musuk rok taklaikha Israel rok ni bisingo bo obose chungno phiyoknai kaitor hnai phiyaba kaitor borok no sapraka borok no slaimung rwkha tai oboni bagui no जों Christian rok ni bisingo bo Protestant Christian rok जों obono belai kheno maniwi nahru tei poito khlaio chini bisingo Christian hamjaknai rok ni bisingo tei kaisa group tongo je Roman Catholic rok ni bisingo जों nugo borok potre por mukti taklaimani Jisu ni mukti hai mukti ni borok kwbangma taklaimani tamni ke Roman Catholic ni Bible o je o second commandment je mang tatak di mane a commandment noroi rijak tai borok obono maniwi nahaliya yasakliya aboni bagi borok mang taki khulumbu hingke phiaba Protestant Christian rok ni bisingo hingke जों obono agi yaphang ni siming no belai kheno maniwi phaio Protestant rok yaphang ni siming no obono tuiye belai kheno maniwi phaio hingke tabuk sukjora je Protestant ni formation no tuiye krak khe romui tongnai rok obono bujinai rok borok tabuk bo Jisu ni mang rok hai rok ni tagi khulumnai krita obono je bujinai rok phiaba Roman Catholic rok ni bisingo nukjago tamni hingke borok o second commandment no yasakliya hingke tabuk जों nugui mano je kaitor bai जों bahaike kwrwngnai kaitor no obose sini kaitor hinui जों buino phunuknani bagui obose जों no phiyoknai obose जों no mwthangnai obose जों no langma rwnai obose जों no taknai hinui जों buino phunuknani bagui जों kaisasuk mang eba sungsasa rangchakni takjak eba potre potkha kalar riwi takjak obotui jururat nangya tamni hingke sini kaitor o snamnai kaitor bai जों pholani bisingtui kwrwngnani nango bono kaisasuk mang phunugui attraction khainani bagui ya tamike je borok kaitor no soike poito khlaio bo kaitor no bini pholani mokol bai se siniwo spiritual connection wngmani bisingtui oboni bagui kaitor no nung jodi no khulumnani thangkhaike bono mang tagwiya bono nung tambai ma khulumnai pholani bisingtui phola bai kwrwngmani bisingtui tai elembak ni kok kubui ni bisingtui aboni bagui no जों nugu John Kotma kaham bijabo 4 ni 24 o God is a spirit kaitor ongkha kaisa pholasi oboni bagui norok borok no khulumna bono khulumnani thangpuru phola bai se ma khulumnai tai kubui bai hinisa mane spiritual connection te spiritual worship kaitor no khulumnani bagui जों mongsasuk mang taknani nangya tamke phola tui bo bai kwrwngnani sinang
kaitoni polabai kerengmani bisingtui bono khulumnani nango tai kubui bai hinso kubui tamo kubui ingkha kaitoni kok bai kaitoni kokni mote जों kaitono ma khulumnai omno tuise sao so obongka second point Christian rokni belief जों जेफ्रु kaito no khulumnani thango sini kaito no khoroksa borok no sini rinani thango amo जों mang tagui bono sajogui lighting rioi naithotok sototok hai mokol bai nukhai attraction wngnai jat omai ke khlaina nangya tamke first nung jodi kaito no surina hangke nung kaitor bai kaito no poito khlai ka hangke nung kaitor bai sakang spiritual ase connect mangnai pholani bisingtui se nung kaitor bai mak krengnai mang tagi khulumani bisingtui ya o जोंनो elembak phurungu tai जों Christian rokni bisingo obono second point sini poito जों kaito no worship khainani bagui जों sini spiritual si te kubui kaito ni kok kubui bai kaito ni tagimung ni bisingtui kaito ni kok ni bisingtui जों bono khulumnani nangnai obono no जों poito khlaio taibo kwbangma tongko tai 8ta commandment ang norokno truk kaisa kaisa video ni bisingtui clarification khainai je mansak ani je bujisak eba je ano phwrwngnai rokni bisingtui ang swrungui bamani amrokno norokno sabai khwnarani hambai tini aswng